A ngaina ka hriet hlawl naw nih. U Manu, nangnihai anga tlangval fel ta ding hin chu tling zoin kan hriet ta nawh. Ka thil indawn po po che. Awi a i ti vawng a, ngaizawng i nei am ka ti leh, awi a i ti bawk. Pasal i nei maw ka ti leh, awi a i ti bawk. A ngaina reng reng ka hriet ta naw nih. Tling loa inhrietna chu iem a nih? Mi hril el rawh. Mihriem chu fel famkim ei um lem. Ka lungril sungril hi hmangainain a na nih. U Manu, mi fesan el ta rawh, drugs addict ka lo ni ta. Losi, Losi. Drugs i addict hma nek khan tuhin ka hmangai lem che. Manu, vawisun in khawlai lengna chu Loisin a sukbuoi hle naw che maw? A mi sukbuoi le nu, a fel taluo. Ka awi diem a ni le. Manu. Iem nu? Thil iengkim hi i hriet chieng vawng ta ka ring a. Loisi hi thil ienga khawm hmang thlak ding hin ka ring ta naw a. Amiruokchu ni tina Pathien kuoma a ta dinga ka ṭawngṭai pek bak hi chu thaw thei ka nei ta naw a nih. A taksa hi lo bawrsawm sien khawm, a thlarau bek hi chu Pathien sandamna chang sien ti hi ka nuom bek bek el a nih. Loisi, in tuola ka um lo hung ta la. Sawnga zu pe ro tia. An le mangṭha aw, ka buoi ta a. Tu am an lei, Bawinu? Iengkhawm an na. Nu, ka lu a na. Iem a ti la, Tawi? I lu maw na? Ka hung hmet ding hin. Nu, Loisi chu ni ding ding a lo ni zo vawng an ta na. Nu, thil um dan iengkim i hriet sa tho a na maw? Loisi hi drugs addict a lo ni hi. Ke thiem naw lei vawng a na. Sum kan pahni chauha ding hin chu, sum chu ka nei ve ni chu a na chu. Inhawi deua kan um theina ding chu ka nei ve a, amiruokchu kei ka zir naw leiin, chuong khawm chu dit tawk loin sumdawng hin ka fe, ka fe a, ram tina ka maksan a. A enkawl hun lai tak hin ka lo enkawl naw leiin drugs a lo addict hi kei lei vawng a na. Chuleiin chun mi ngaidam rawh aw. Mi ngaidam rawh aw, Bawihte. Nu, nang i leia drugs addict ka ni lem. Keiin ka zir naw lei a nawm. Mi ngaidam rawh. Kei thiem naw lei vawng. Sumdawnga ka maksan zie che a. Enkawl hun lai hin ka lo enkawl naw che hi ka thaw suol vawng a nih, mi ngaidam rawh. Loisi, hmaisanin i nu hriet hawi ngei hin hril tawp tang ka che. Hma khan chu i piengzie mawina le i thlerawl pangti nona leiin ka lo hmangai hlak che a. I drugs addict ka hriet hnung ruok hin chu i thlarau khawm ka hmangai sa a nih. Tuhin chu, Loisi, i taksa khawm ka hmangai a, i thlarau khawm ka hmangai sa ta a nih. Hmangainain ka na a nih. U Manu, lampui sira mazu thisa mi'n a hmu a, ngaisak tlaka a ngai naw ang hin, kei khawm nangni anga tlangval fel le Pathien ṭi mi ta ding chun ngaisak tlak niin kan hriet ta nawh. U Manu, i lungrila inthawk hin hmasiel hmang la, i ta ding a ṭha ding ka ring. Loisi, ka ta dinga siemtuin an duong che niin ka hriet hlak a. Iengtin am ka lungrila inthawkin hmasiel hmang thei ka ti che a? Bawinu, insukhar rawh, insukhar rawh. Kei ka kawng na taluo taluo ka zalsan ka ti cheu kha khan inpawl rawh aw. U Manu, tlangval fel takin nunghak drugs addict a nei ding ti hi thil awi um lo le thil mak danglam tak a nih. I dam sunga i lungril suknatu ding ka ni awm si a, min kiengsan el lem ta la. Loisi, khawvela hin thil mak tak tak le sungtuona khel tieng thil a tlung rawp hlak an nawm. U Manu, i nu'n hre pal a che aw. Ni e, a hriet ding an nawm. Ka nu hrietpui loin iengkhawm ka thaw ngai si naw a. Chu ka drugs addict i nu i hril ta tina maw? Loisi, drugs hi i nghei nuom tak tak am? Iem a ta, U Manu, drugs nghei chu Hai um ril ner chat anga awlsam ni lo a. Loisi, i nuom le i nuom naw char mi hril thei ding am? U Manu, ka lo tum ta hlak a chu ka hlawsam a nih. Loisi, i nghei dan ding lampui dap ei ta. I nghei ngei ngei bawk ding a nih. I nghei ngam am? Aw, ka ngam. Tak chapa. Tumruo takin aw. Nu, la hung tho rawh. Iem an ta le, bawi? Nu, kei nunghak chau tak le drugs ngawl vei hi ka u Manu'n hmangai tak takin a mi hmangai a. Ka drugs nghei dan ding lampui a mi ngaituopui tum a nih. Bawinu, ka ṭawngṭaina mawl tak hi Lalpa'n a mi dawn a ni naw maw? I u Manu hi Pathienin a vantirko a hung tir a ni hiel naw maw? Zinga inthawk chu Loisi drugs nghei dan ding ei dap char char ding an ta. Loisi damdawi nghei dan ding lampui hi Lalpa i hung ruot ngei a nih. Ka va lawm em em de aw. Hei le. Ngan hai lo nei ta. Chawl hai lo nei ti maw, light hang aw ka ti. Manu, i thil rawt hi Loisi le kan ta ding chun a ṭha hle a, amiruokchu i nu hin iengtin am a ngai ding? Phalam um ka ti bak el a. Nu, ka nu le kan inkar chu keiin hung sukfel ding a ning a, inphalam nuom naw rawh. Inphalam um hle sienkhawm, Loisi le kan nufa ta ding chun a ṭha si a. Ka hnawl ngam naw a nih. Nu, ei thei tawp hei suo phawt ei ta. Pathien zarin ei hlawtling ngei khawm ka ring a nih. Aw le, thaw ngei tih. Manu, sum a um a, in mamaw le in ṭul ang ang chu inphalam loin hung hril in ta. Chun kei khawm nitin Pathien thu tiem le ṭawngṭainain ka hun ka hmang ding a nih. Aw, hung sie rawh, ken nakie le hung sie ding. U Manu, mi ṭhangpui nuom tak tak a, ka damdawi thaw hi mi ngheitir i tum a ni chun, chain hin mi thlung rawh. Ka thaw thei um sun ve a nih. Mi thlung rawh, U Manu, mi thlung rawh. hrim hrim rawh. Lalpa, ka naunu hi hung sansuok lul rawh aw. U Manu, i mi hmangai tak tak a ni chu mi hriet rawh. U Manu, ning intel chang le thaw lo thei loa um chang ka nei ding a na. Iengtin am ni um ta? Loisi, tuhin damdawi kawl iengzam i nei reng reng a? Tuta kar mi dai ding tawk chu ka nei. Kawl nei loin chiri ta lang, a lakna ding i hriet ding a. A lakna ding chu nangin i mi hril naw ding a. Aw, hril ka che. Ana chu nangnihai ang tlangval fel le thienghlimin kei te lul ruihlo ding zawnga invir ding chu. U Manu, ka thil tawng hi ka mang chu a ni bawk si naw maw? Loisi, tlangval fel le thienghlim chu ka ni bik naw tak el. Krista hmangainain a mi lo man fuk hlak a, ti thu chau a nih. U Manu, zin ka chak. Ka pocket-a hin hung rawh. Bawinu, i u Manu tu thu a ding le aw tawi. Nitin i dose suktlawm a ṭul ding a ni leiin i timetable ding ka siem pek ding che a ni aw. I dose sukhnuoi a ṭul ding a ni leiin i damdawihai kawl pek ka che aw keiin. Ana chu ka hni pha che le mi hal naw la aw. Mi hal lo dingin tiem rawh. Loisi hi hal lo dingin Sura le Nahai hmingin kan tiem. Hung lut rawh. U Loisi, U Zungan la hung lawk rawh a ti che a. To rawh, to rawh. Loisi hung thei ta naw ni. Vawisuna inthawkin maw, Loisi hi suok kan phal ta naw ding a nih. Sawnga call-a khan ṭha ding lo hril rawh aw. Loisi suok a remchang ta naw ding. Nitin zingkar dar 5-in tho ei ta, morning walk ei nei ding a nih. U Manu, ka zun a suok. Pakhat chau ka dit naw, pahni mi pe rawh. Kha, pa phawt rawh kha. Manu, zan tam tak kan intir thei naw lo lei chein pawi ka ti tak zet. Aw, nu. Hello, Bawia, i dam pei an naw? Loisi hi ka beisei naw ang takin drugs a lo addict a hi, a thlarau damna ding le a taksa damna dingin ka lo hung chambang met ding a nih. Lungsiet a um khawp el. Chuong ringawt chu ni thei ding am a ni? Mi lo hrethiem rawh aw, nu. Nang chau nau pasal ka nei che ni ti hre rawh u, Bawi. Loisi, ka wallet kha khawlam mi hmu reng reng a. Tu kuoma i lak am a nia? Mi hril thei ti? Wallet chungchang kha chu min dawn ta naw ro, Manu. I lekha pawimawhai ei la hmu kir kha lawm um a ngai ei tih. Loisi, vawisuna inthokin i damdawi hi bansan ngam tak tak tang i ti. Ka bansan thei tak tak ta i ring am? Nunghak fel tak le tumruna nei ni si a, i bansan thei tak ka ring a nawm. Nunghak fel tak chu ka ni naw ta pal, u Manu. Ana chu tumruna chu ka nei chieng a nawm. Bansan tum ka tih. Loisi. Loisi. Iem a na? Ṭha maw, Loisi? Loisi. Loisi.